Sabaha karşı yattın. Uyandırmak istemedim kardeşim. Ben işe gidiyorum. Olanlar için üzgünüm. Valizini istediğin yere getirebilirim. Başın sağ olsun. Mert! Ne oluyor orada be? Yanımda! Bırak yanımı! Mert! Bırak yanımı! Mert! Bırak yanımı! Yanımı bırak! Bırak yanımı! Bırak yanımı! Bırak yanımı! Bırak yanımı! Mert ablam bırak ne olur! Bırak yanımı! Lütfen dur! Lütfen! Yanımı bırak! Ne olur dur ablacığım! Ablam gel dur! Lütfen dur! Hayır dur ablacığım! Dur ne olur! Ablam dur! Ablam ne olur dur! Ablacığım gel! Tamam! Azra! Azra! Sakin ol sen! Ne oluyor canım? Haciz! Yalan gitti! Mert ablacığım! Bırak! Ablam dur bir nefes al tamam. Mert ablacığım sakin ol. Sakin ol. Alırız ablacığım alırız. Bir nefes al tamam alırız yenisini söz. Gerçekten söz veriyorum alırız tamam. Tamam sakin ol benim. Anne! Anne dışarı gelsene. Mert'i sakinleştirmeyi denesene. Anne sana diyorum bir şey yapsana. Kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenmeleri lazım. Ay başım tuttu zaten gürültünüzden be. Üf. Mert tamam. Mert oğlum. Sakin ol. Mert olur. Mert tamam. Mert. Mert iyi misin? Mert bak bana. Bak bana iyi misin? Bir şeyin var mı? Yanam gitti. Yanam. Bir şey olmaz ablacığım. Alırız biz yenisini. Yanam gitti. Alırız sana yenisini. Nasıl Mert iyi mi? İyi abla iyi. Sakinleşti uyuyor şimdi. Perişan oldu çocuk. Azra'cığım. Buraya bir gelir misin? Seninle konuşmam gereken bir konu var. Ben de mutfağı toparlayıp çıkayım. Topla çık sen de. Gel. Birlikte çok acı günler geçiriyoruz. Evet ama merak etme. Toparlayacağız kendimizi. Birbirimize destek olarak toparlayacağız kendimizi. Değil mi? Toparlayacaksın tabii. Sen çok güçlü bir kızsın. Çok güçlüsün. Ben buna inanıyorum. Ama ben... Cansu için mecburen ayakta kalıp kendime bir yol çizeceğim. Sen de kardeşine sahip çıkacaksın. Sen de kendi yolunu kendi çizeceksin. Ne yapacaksın? Anlamadım. Nasıl yani? Anlamayacak bir şey yok Azra'cığım. Durum ortada. Elde avuçta hiçbir şey kalmadı.
Artık beraber devam edemeyiz. Herkes kendi yoluna. Ama ben evden ayrıldıktan sonra kardeşinle beraber kendine harika bir hayat kuracağına eminim. Benim gözüm arkada değil, senden yana. Güçlüsün sen. Mert buna hazır değil Sumru abla. Bu halde Mert'i yalnız mı bırakmayı düşünüyorsun? Ben kimseyi bırakmıyorum ki. Durum ortada işte. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Mert için senin sevgin ve ilgin benimkinden çok daha kıymetli bir kere. Olmaz Sumru abla, olmaz. Mert, sen Mert'i nasıl yalnız bırakırsın? Mert hayatı değişirse mahvolur çocuk. Hem biz nereye gideriz? Ne yaparız? Ne demeye çalışıyorsun? Ne yapacağız biz sensiz? Kendinize yeni bir hayat kurana kadar Mesut amcanla beraber yaşarsınız. Babanın çocukluk arkadaşı. Sahip çıkar size. Hem şimdi sen bunlara takılıp da merak etme lütfen. Hayır, sanki her şeye ben sebep oldum. Çıkmadın mı sen hala? Çok kolay sanki bunları konuşmak. Azra. Ağlama kuzum. Niye ağlıyorsun ki? Allah biliyor, ben hiç şaşırmadım. Ya abla kaç yıl aynı evde yaşadık. Aynı olduk biz. Ben nasıl görmemişim onun gerçek yüzünü ya. Nasıl görmemişim? Ben sana söylüyordum ya, içim doğrulmuyor ona karşı diye. Bu yüzden işte. Alır Mert'i, bize gelirsin. Bir de kıvrılırsınız abla kardeş. Ablam benim çok sağ ol ama ben sana yük olmak istemiyorum. Önce bir Mesut amcalara gideyim ben. Belki babamla aralarında ne olduğunu da anlatır bana. İnsanın hakikati acı günde ortaya çıkarmış. Ah, vicdansız Sumru, ah! Burada kal. Kal burada. Mesut gelmek üzere. Hazır mısın? Hazırım. Al bunu. Ne bu? Bir süre için idare edersiniz. Gerek yok. Azar çocukluk etme. Mert için veriyorum. İhtiyaç olur. Kızma bana lütfen. Sana kızmıyorum, merak etme. Daha ne biliyor musun? Acıyorum ben sana. Ben bir şekilde yoluma bakarım. Geçer gider bu zor günler. Senin kendinle olan savaşın hiç bitmeyecek. Mesut Bey geldi, aşağıda bekliyor. Hoşça kal Cansu. Azra, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Annen haklı Cansu. Biz gidelim. Hadi Mert.
yaptığına inanamıyorum. Sen de aynısını yapacaksın. Ben doğru olanı yaptım. Düştüğümüz bu durumdan kimsenin haberi olmayacak. Cenk'in de ailesinin de. Hiç kimsenin. Ama anne... Eskiden nasıl yaşıyorsak öyle yaşamaya devam etmek zorundayız. Anlamıyorsun değil mi Cansu? Bizim başka şansımız yok. Cansu! Aferin oğlum. Her şey rayına girmiş görünüyor. İşte ufak tefek eksikler var ama tamamlıyorum. Olur. Onlar da zamanla olacak. Anlat bakalım. Ne konuştunuz Cenk'le? Acaba bunları Feride Hanım mı sorduruyor? Ha baba? Çok fazla yüz veriyorsun bu çocuğa. Etraflıca konuş, evine dönsün. Baba Cenk ne zaman isterse o zaman döner. Ben ona akıl veremem. Ailesiyle arasına hiç girmem. Araya girmek değil ki bu evlat. Sen res çekeceksin bir arkadaşı olarak. Hatasının yüzüne vuracaksın. Tavrını koyacaksın ki biraz yalnız kalsın, anlasın bir şeyler. Taktik bu. Ben sana arkadaşlığını boz demiyorum. Baba, ben ikiyüzlülükten de entrikalardan da anlamam. Ben bu yüzden kendi işimin patronu oldum. Bayağı ağlamışsın. Buralar o kadar çok şeye ağlıyorum ki. Başka kime hayal kırıklığına uğrattın acaba? Çok değer verdiğim birini kaybettim. İşte birini daha kaybettim. Sonra da seni hayal kırıklığına uğrattım. Kimmiş bunlar? Boş ver. Zaten üzgünüm, hiç konuşmayalım bunları. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Ben gerçekten tekrar çok özür dilerim. Seni zor durumda bırakmak istemedim. Seni affetmek hiç içimden gelmiyor Cansu. Geçin bakalım çocuklar. Geçin. Hadi. Biz geldik. Hadi geçin bakalım çocuklar. Azra onu sen bana ver. Merhaba, hoş geldin canım. Hoş bulduk. Merhaba Mert. Ah, pardon. Hülya abla kusura bakma. Biraz böyle başına kalmış gibi olduk ama. Olur mu öyle şey? Saçmalama, ne biçim laf? Hoş geldin Azra. Hoş bulduk. Ah, böyle ayakta kaldık ama biz sizin için bir oda hazırladık. Şimdi siz güzelce yerleşin, sonra hep beraber bir yemek yeriz, değil mi? Aşkım sen çocuklara yardımcı ol lütfen. Valizlerini çamaşır odasına indiriyoruz. Tamam. Aa yok. Valizleri bizim kalacağımız odaya alabilir miyiz? Mert'in sık sık ihtiyacı oluyor da giyeceklerine. Sorun değil. Orada kalacaksınız zaten. Hadi bakalım çocuklar. Beni takip edin. Hemen böyle merdivenlerden aşağı. Gel ablacığım. Gel. Odamıza gidelim. Hadi gelin bakalım çocuklar. Hadi gelin. Artık idare edeceğiz ha? Sorun yok Mesut amca. Sağ ol.
sizi yalnız bırakayım. Siz yerleşin artık. Mert ablacığım gelsene. Eve gidelim. Mert. Ablacığım bak, bizim bir süre burada kalmamız lazım. Tamam mı? Hem sen Mesut amcayı çok seviyordun değil mi? Hatırlıyor musun? Bir kere puzzle yapmıştınız birlikte. Mesut amca bana ne dedi biliyor musun? Akşam seninle birlikte tekrar puzzle yapacakmış. Mert, ablacığım lütfen yapma böyle. Eve gidelim. Mert. Eve gidelim. Eve gidelim. Eve gidelim. Eve gidelim. Eve gidelim. İstemiyorum. Eve gidelim. Eve gidelim. Eve gidelim. Mert. Eve gidelim. Eve gidelim. Mert. Eve gidelim. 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 Sana ne kadar değer verdiğimi biliyorsun. Otel köşelerinde kalmana gönlüm razı olmadı. Biraz kendimle kalmaya ihtiyacım vardı. Ama boş ver. Sen bir şeyleri hızlandırıp beni kararsızlıktan kurtardın. Yani başladın mı beni? İşime öyle geldiği için... Evet. İyi rahatladım biraz. Sevindim, hadi kalkalım o zaman. Kahve içiyorduk. Ben içmiyordum, sen içiyordun. Hadi öde kahvene gidelim. Bende bozuk yok. Sağlamı da yok zaten. Anlamadım. Yok bir şey, kahveni öde gidelim. Ay. Nihayet sustu Mert. Sabah akşam böyle mızmızlanacak mı bu çocuk? Ne olup bittiğini anlayamadı ki o da. Çok zor bir şey şu an onun için başka bir evde olmak Zeynep. Zamanla alışacaktır, merak etme. Tabii canım, çocuktur nihayetinde, alışır. Bu arada ben tekrar çok teşekkür ederim size. Yani bu kadar zor günlerimizde bize evinizi açtınız. Açıkçası ben Sumru ablanın bizi kapıya koyacağını hiç düşünmezdim ama. Aman alma şunun adını. Ya gözümüzün içine baka baka iftira attın. Ben havaalanında valizleri karıştırmışım da Mert uyurken bir gidip gelsem olur mu? Olur olur, tabii sen git. Erken gelmişsin. Evet. Biraz kendimi dinledim. Önümü görmeye çalıştım. Unutma. Aşağı bakarsan uçurum, ileri bakarsan hayat. İleri bakıyorum. Birbirinden habersiz bir sürü hayat. Kime ne getireceği bilinmez. Bana valizimi getirmiş ama Bu arada sana bir valiz borcum var. Kilidini kırdım, söylemiştim. artık önemi yok. Nasılsın peki? Baban öldüğünde çocuktun değil mi? Evet. Özlüyor musun peki? Onu özlediğimi hissettiğim zaman öfkeleniyorum. Çünkü bu onun yokluğunu kabullenmek oluyor aslında. Bu duyguya katlanamıyorum. Sevmeye de katlanamıyorum mesela. Sevilmeye, bağlanmaya, ait olmaya. Bunlar olmayınca hayat bence daha basit ve yaşanılır bir yer. Bence sen kaybetmekten korkuyorsun.
Benim korktuğum tek bir şey var. O da boşa zaman kaybetmek. Zaman. Keşke zamanı geriye alabilsem de son bir defa babama doya doya sarılabilsem. Tekrar tekrar onu ne kadar çok sevdiğimi söylesem. Babamı kaybettim ben. O gün buradan ayrıldığımda geldi haberim. Sen nereden öğrendin peki? Valizini almak için eve gittim. Babanın hediyesini sana yetiştirmek için. Aradım ama açan polisti maalesef. Neyse, artık bu valiz meselesini de hallettiğimize göre ben gideyim. Kardeşim uyanırsa yanında olmam lazım. Geç oldu, ben arabayla bırakayım seni. Hadi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Biliyor musun? İnsanın her zaman dönüp gidebileceği bir evinin, bir ailesinin olması dünyanın en kıymetli hazinesi bence. İyi geceler. İyi geceler. Bir dur sakin ol. Mert bak. Bir dur. Tam bir oyun bitecek, hep beraber oyun oynayacağız, tamam mı? Bir dur, sakin ol. Mert. Bak ne getirdim. Bundan oynayacağız, tamam mı? Biraz sakin ol lütfen. Azra gelsin. Azra gelsin. Babam. Mert! Ya bu ne ya? Çocuk değil, baş belası. Çok güzel, sen sardın bunları başımıza. Annem gelsin. Annem gelsin. Kapı çalıyor, tut şunu. Annem gelsin. Mert, lütfen. Bak, hayır Mert, bak bununla oynayacağız, tamam mı? Aa, yeter! Azra. Ablacığım ben geldim. Bak bana. Bir türlü durduramadık. Sinirler hepimizin o kadar kötü ki. Çok özür dilerim. Seni yalnız bırakmamalıydım. Çok özür dilerim. Hemen gidiyoruz buradan, tamam mı? Durmayacağız burada. Hadi kalk ablacığım. Azra gece gitmeyin, ne oldu? Bir anlık bir hata oldu. Babam seni çok severdi Mesut amca. Babam seni çok severdi. Kimseniz yokken siz aile olmuşsunuz, kardeş olmuşsunuz. Sevdiklerinizi birbirinize emanet etmişsiniz. Ama görüyorum ki emanetin ömrü bir tokatlıkmış. Babam çok yanılmış. Şu an ağlıyorsam da kendi halime değil. Babam sana inandığı için ağlıyorum ben. Gel ablacığım. Gel. Eşyalarımızı kapıya bırakın, yarın gelip alacağız. Sumru anne yok. Ev yok. Mert.
Ben varım bir tanem. Üzülme. Aç mısın? Yemek yiyelim mi? İster misin? Sonra da güzel bir otele yerleşiriz. Belki havuza gireriz seninle. Ha? Dur bakalım ne kadar paramız varmış. Tamam, bu yemek paramız. Otel için. Hayır! Hayır dur! Azra! Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Gönül ablayı arayalım mı Mert? Gönül ablayı arayalım mı? Gönül ablaya gitmek ister misin? Gönül ablaya gidelim, börek yapar bize. Hem karıyı işten kovun, hem önünüze gelsin hem birinize. Yok ya, başka kapıya. Gönül abla. Hayır, hayır, yanlışlıkla olmuştu. Neden abla? Mert. Bir oyun oynayalım mı seninle? Süpermen gibi uçmak ister misin? Mert Süperman olacak. Evet. Mert'le Azra Süperman olacak. Hadi aç kollarını.
uçacağız? Evet. Bulutlara uçacağız. Babamızın yanına uçacağız Mert. Azra, korkuyorum. Elimi bırakma. Mert bak. Şimdi seninle çok eğlenceli bir şey yapalım mı? İster misin? Hadi gel parka. Bak şimdi. Nasıl? Beğendin mi evimizi? Salıncaklı ev. Evet, salıncaklı ev. Artık bizim de salıncaklı evimiz var. Peki sallanmak ister misin salıncaklı evin içinde? Hadi koş. Dur. Hani geçen yaz evin oradaki parkta beraber sallanmıştık ya ayakta. Yine öyle sallanalım mı? Hadi kalk. Dikkat et ama. Şimdi seninle çok hızlı sallanacağız. Uçacağız, tamam mı? Hızlı, çok hızlı. Süpermen. Uçuyoruz. Uçuyorlar, uçuyor. Bulutlar geldi. Yağmur yağacak. Evet, yağmur yağacak. Güvenli bir yere gidelim mi? Islanmayacağımız bir yere. Yine geliriz ama evimize.
yapacak. İnsanın her zaman dönüp gidebileceği bir ailesinin, bir evinin olması dünyanın en kıymetli hazinesi. Eve gidelim. Ama dışarıda şimşekler çakıyor. Biraz burada kalalım, olur mu? Gel. Uzat ayaklarını. Kendinle kavgan hiç bitmiyor değil mi? İçini yiyip bitiriyorsun. Küçükken de öfkelendiğinde buraya saklanırdı. Sürüsünü kaybetmiş kuş gibi öyle saatlerce otururdu. Sonra sen gelirdin yanıma. Şu meşhur tahinli çöreklerinle. Ben de sana sarılır zırıl zırıl ağlardım. Ne çok özlemişim babaannem diye boynuma sarılmanı. Büyüdün, delikanlı oldun ama benim için hala çocuksun sen. Şunu iyi bil. Yıllarca o benden haykırarak istediğin hayatı verebilmek için çalıştım. Benim servetim sadece sizsiniz oğlum. Çok ileri gittiğimin farkındayım babaanne. Hatasız insan olmaz. Sen bunu idrak ettiysen benim için hadise kapanmıştır. Ama okulun için verdiğin onca emeğin heba olmasına üzüldüm. Beni gözünde fazla büyütmüşsün. Sen ne yaparsan yap gözümde de gönlümde de en güzel yerdesin. Toysun. Sabırsızsın ama zamanla olgunlaşacaksın. Benden ne istiyorsun babaanne? Yanımda olmanı, işi sahiplenmeni. Onu da gördüğümde kenara çekileceğim artık. Peki. İşte benim torunum bu. Müthiş bir haber bu. Tamam. Tabii ben yarın erkenden gelirim. Tamam, çok teşekkürler. İyi geceler. Sağ olun. Nereye gidiyorsun? Kimdi o? Cenk'in annesi Serap teyze. Aa, hayırdır? Cenk eve dönmüş, onu söylüyor. Bir de Arda'nın kolejinde etüt için öğretmen açığı varmış. Arda kim be? Hani Cenk'in kardeşi işte. Ha, aman ne bileyim 1000 yıldır görüşmüyoruz. Nereden hatırlayacağım? E'si bana ücretli ders ayarlamış kolejde. Aa, kız.
kız. Ne güzel haber bu böyle. Tamam, daha çok vakit geçireceksiniz. Bu kadın da bu işi bilerek yapmadıysa ben de neyim ha? Aman anne ya sen de yani. Ben bunu Melis'e söyledim öğretmenlik beklediğimi. O da annesine söylemiş. Ay saçmalama Cansu be. Ay saçmalama. Eğer bu kadın oğluna layık görmese seni ne demeye işinle uğraşacak ha? Bal gibi de seviyor seni işte. Dik dur. Dik dur. Saçlarını fönletir misin? Ne yaparsın? Salkım saçak gitme. Bakımlı git birazcık. Tamam mı? Tamam anne. Neyse sen ne yaptın? Yerleştiriyorum işte şunları. Ne yapayım, yardım edeyim mi? Yok yok. Yarın senin görüşmen var. Hadi erken yat. İyi uykular. İyi tamam, kolay gelsin o zaman sana. Ha. Anne. Heh. Bir şey söyleyeceğim ama bana kızma. Yani madem başka eve geçecek paramız vardı, niye Azra'ları gönderdin? Cansu yine başladın ha. Koskoca kız. Allah Allah. Onun geleceğini ben mi düşüneceğim? Mesut evini açtı işte. Ekmek elden su gölden geçinip gidiyor. Sana ne? Sen kendi işine bak. Hadi iyi uykular.